Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 14 tarík, 5 mac, 2025. Aijja hóbor óilde, militari hoóde ine kissú íngilla bumbari gorónor zoriya íngilla becadi ar íngilla student ókkol mori giyé goi. Ar inor babute ar ziín niki íngilla Arkanor bútore ziín niki kúñi uddúa Samma asé, ítarar torfóttun Mog bagillá hélaf goríyoré íngilla demand ókkol tuli tuliyoré Mog bagir hélaf ókkol social media modé duniyaire aros gorédde inor babute. Ar yar babute ziín niki íngilla Turki, Bangladesh, Saudi Arab, China, ar íngilla Afganistanor Prime Minister ókkol íngilla ek sáñte íngilla zasé ziba Indiar Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé íngilla ettefakor sáñte íngilla kucíc goríyoré, ettefak bonibálla bóliyoré tarar dormiyanor modé kucíc gorédde inor babute hoiyum bóli acá gorír. Foila sáñtor modé ziín niki Mog ókkol militari asé de asé, ítarar torfóttun becadi Arkanor bútore hámla goijjé, hámla gorí 2012 lóti Ruáingar uore becadi ar genocide goríyoré, íngilla oinno other decor modé refugee hísafe táka foredde yíano zana giyé. Ar íngilla militarir torfóttun beca beci íngilla zeto dhilla koum asé, eto dhilla koumor uore becadi ar hámla gorédde, pilin logottún, meçettún hámla gorédde yíanolla bóliyoré militari hélaf ókkol Mog ókkole íngilla tulédde dahá zar. Ar íngilla becadi ar militari hókumote, militariye íngilla beca beci uottú bumbari goijjé de, eçé iskulor modé becadi ar íngilla 50 zonor uore foijjonto student ókkol mora giyé bóli hoiyóre, eçé 40 zon foijjonto Mogor fuain, ar íngilla 10 cúa musolmanor fuain bóli hoiyóre yó leikké de íntun zana giyé. Ar íngilla beca beci íngilla KNLD hoóde group ibár torfóttun militarire becadi ar hámla gorér. Ar íngilla edún student fuain ókkol mora giyé de yíanolla bóliyoré beca beci Mog ókkole Min Aung Hlaingor birudde abas ókkol tuli aiyédde yíano dahá zar. Ar íngilla beca beci íngilla Arkanor bútore Cinaye becadi ar íngilla loiyóre ar ítara góliyoré ham gorér hoódde yíano dahá giyé. Ar íngilla Busidongor hári lótiyoré nibi ókkol gólibálla mumikká militarire hámla meçettú dó uottú goríbálla militarir torfóttun toiyari lodde yíano dahá zar. Ar beca beci íngilla Raciyaye malfottor 10 cán airplane ókkol militarire modot goijjé hoódde yíano zana giyé. Ar íngilla becadi ar íngilla kissú íngilla Mog ókkole Samma dó mare ziín niki kúñi ókkol asé, ítara yó Mog bagir íngilla hélaf ókkol demand ókkol tulédde yíano zana giyé. Ar íngilla kiyólla bóli hoilé, ítarar ziín niki Mogor ókkol Samma kúñi ókkol ziín fuain asé, ítarar dóri dóriyoré loizar gór hoódde, íngilla ítarar fósor hamot nogólodde ítarare dóri dóri baijjai mari féler hoódde yíano zana giyé. Ar farar modé beca beci íngilla Mog ókkole Mog bagir Tun Myat Naingor benar ókkolore dóri dóriyoré íngilla becadi ar tarar sóbire íngilla naforoti baijjadde yíano zana giyé. Ar íngilla Malaysiar modé yó becadi ar Mog ókkol asé de ítara Mog bagir loiyóre ettefakor sáñte miliyoré Malaysiattú Mog ókkol Arkanor bútore golaibálla bóliyoré íngilla Malaysiar Prime Minister hañsé Tun Myat Nainge dol óibar mumikká asé. Ar íngilla 4-5 dinor bútore Malaysiar hókumot loi zibá Tun Myat Naing asé, íte dol óiyoré íngilla Malaysiar hókumotor torfóttun modot loiyoré ar íngilla Mog ókkolore beca beci Indiar kúlottu Nepalottú aniyoré Bangladecor e saide fargarai baade Arkanor bútore ítarare larái goríbálla becadi ar íngilla kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar íngilla militari hoódde zeto dhilla Mog ókkol zati ókkol asé de asé, ítarar uore becadi añára mumikká hámla goríbum de eçe bútore añára zat honnúa morer, honnúa no morer, yían añára totally no saiyum buli hoiyóre military torfóttu húciyari diyé de yíano zanai giyé. Aró engilla beca beci zingilla Mok ókkol ehón bec adiyar uore mikká zongónor zoriya kessú ingilla Mondu dúddo Busidongor torfóttun Mogor fara ókkol homi giyé hoódde yíano zanaiyé. Ar Mok ókkol ingilla bec adiya Bangladecóre kúle fargaraibólla bóliyoré hodún kessú bodhár modé Mogor dhái uggúa 360 zon foijjonto Mogor dhái uggúa Bangladecót farar gaidde ingilla uggúa dhái bodhár modé foóñiccé goi hoódde yíano zanaiyé. Aró ingilla becá bicí ingilla NUG ddo PDF e becá diya hámla goijjé dé military loiyóre, éçe bútore 45 zon military mora giyé hoódde yíano zanaiyé. Ar becá bicí ingilla NUG ddo PDF e becá diya military uore enzam ókkol hámla ókkol gorédde, yíanor modé fura Cinar át asé dé yíanolla bóliyoré zoldittú zoldi ingilla NUG ddo PDF e military hókumotottú lefalaibólla no kucíc gorí no farer bóli hoiyóre ingilla NUG r uggúa Twitter or modé leikké dé yíanttú zanaiyé. Becá bicí tará Cinar ddo Raciar át asé dé yíanolla bóliyoré ingilla military hókumotoré no lari no farer bóli hoiyóre aró leikké dé yíanttú zanaiyé. Ar becá diyar ingilla Thailand or Prime Minister ókkol becá bicí ingilla UN loi dua miliyóre ziín niki Rohingya ókkol asé dé asé, itaráre ingilla zoldittú zoldi ham goríbolla repatriation ar ingilla ziín niki ingilla Thailand or hókumote becá bicí bairor manúic ókkol góilto no dibólla bóliyoré becá bicí ingilla muúmikká kucíc gorér. Ar ingilla Thailand ot zodi osinno manúic ingilla ziín niki passport sára ziín manúic ókkol e decor modé gólodde asé, iínoré zoldittú zoldi bondó goríbolla bóli muúmikká Thailand or hókumotor torfóttun ingilla taráre operation ingilla kucíc gorí zaibou dé yíano daháiye. Ar yar babote ziín niki ingilla ar Indiar Prime Minister zibá montori asé, íte loiyóre ar ingilla Pakistanor, ar ingilla zibá niki Bangladecor Prime Minister, ar ingilla, aró ingilla oinno oinno decor Prime Minister ókkol, Raciar, ar ingilla Cainar, ar becá bicí ítara dormiyanor modé bicí ettefakor sáte ham goijjé dé yíano zanaiyé. Ar ítara ar ingilla muúmikká ettefakor sáte ingilla ham gorí zaibor asé bóli hoiyóre ítarar torfóttun ezzone ezzone ingilla razi robbot ali hásrot no rakíyoré becá bicí añárar torfóttu ettefakor sáte ham gorí faijjé dé ingilla zibá niki Turkir uggúa embassy íbar Twitter or modé leikké dé yíanttú zanaiyé. Ar ére camil ó ar Turkir president asé, ar becá bicí íbar torfóttun aziya ingilla ekkán hamoré aziya Pakistanor dormiyanot, Indiar dormiyanor modé ettór uggúa loráir ingilla becá bicí dhoóñr fózzat óiye dé ingilla ekkán hamoré añárar torfóttun becá bicí ingilla cánti ar razi robbot gorí di faijjé dé yían añárar zasé becá bicí cúkuriya zanaiyé dé yíano zanaiyé. Ar ingilla becá bicí ingilla kessú ar Pakistan uddúa Indiar dormiyanor modé razi robbot óiyoré ar ziín niki ingilla muúmikká ham goríbou ar éçe bútore zibá niki pilot maiyafua dóijje dé asé, íbaré Pakistanor torfóttun, fousor torfóttun eri diya no zaibou, kintu ziín niki Kacmiror modé Indiar fous ókkole manúic ókkol dóijje dé ingilla asé, iínoré sáf gorí eri diya foribóu. Zodi eri no dói tákile India zibá niki pilot duzon dóijje, íbaré zibon bór éçe ziyólor modé rakíbou bóli hoiyóre ingilla Pakistanor uggúa hókumotor torfóttu Twitter or modé, Telegram or modé lekíyoré sáf gorí daháiye dé yíano zanaiyé. Ar becá bicí ingilla Amerikanor torfóttun ingilla US dollar 15 dollar foijjonto Rohingya refugee lla bóliyoré yar bútore modot goríbor asé bóli hoiyóre ingilla Donald Trump or ofisor hotá hoibár ezazot asé dé íbar torfóttun ingilla leikké dé yíanttú zanaiyé. Ar ingilla becá bicí ingilla ziín niki ICC ttún ar Bormar hókumot Min Aung Hlaing hoóde íbaré furafur modot gorí zadde yíano sáf sáf goríyoré daháiye. Ar ingilla muúmikká zibá niki Malaysiar Prime Minister aró oinno oinno decór kessú ingilla Prime Minister ókkole ar zibá niki ingilla Min Aung Hlaing asé ítare becá bicí bol donor zoriya ICC torfóttun ingilla bol diyé. Ar ítar ziyán niki warning bair goijjé dé asé, yíanor modé ingilla kessú ICC fú foijjonto bol dedde duniyaiye hoódde UN Secretary 45 Rights or zimmadar ókkole ingilla Rohingyalla zibá niki Bormar asami zibá Min Aung Hlaing asé, ítare zoldittú zoldi ICC tulíyoré sáza aró don sá. Ar ehón thaimor modé ziín niki muúmika hókumot toiyari loiyé, ar ICC zimmadar loiyé, ar ítarar torfóttun muúmika Min Aung Hlaing hoóde ibáre Bormar hókumotoré modot gorédde yíano zanai giyé. Yíanolla bóli añárar torfóttun íngilla 45 Rights-or zimmadar torfóttun hoódde. Ar muúmika ar ítare arrest goríbotte yá zodi muúmika íngilla ítare modot gorédde tákile Rohingyar abas tulóiya honnúa asé, Rohingyalla bóliyoré abas tulíyoré, Rohingyar abas de honókkan Rohingyar mosálar hál noóite, tuáñra hongilla ham ókkol gorór bóli hoiyóre, ar í 45 Rights-or zimmadar torfóttun hoiyé dé yíano zanai giyé. Ar íngilla Malaysiar hókumote añára Rohingya ókkolóre becá bicí íngilla naforoti ham ókkol gorédde daházar. Muúmika íngilla Malaysiar hókumote zimmadar loibó dé, yíanor modé yó Bormare becá bicí modot goríbo dé, yíano Rohingyaye kessú íngilla asuk gorédde yó dahá giyé. Aijjar hóbor eddur, añárar hóbor saiyé dé yíanolla becá bicí cúkuriya, añárar YouTube channel subscribe goríba bóli acá.